Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Zaj neej neeg uas hnub no kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog, nws muaj lub npe tias Nkauj Nraug ib lub xeem. Zaj no nws nyuam qhuav tshwm sim tau ob lub los peb lub xyoo li cas xwb nyob rau ntawm ob tug nkauj nraug. Zaj kuv muab piav no kuv yuav tsis muab nkawd ob lub npe coj los piav, vim rau qhov tias niaj hnub nim no nkawd tseem ua lub neej. Kuv tsis xav hais tias kuv yuav muab nkawd txoj kev hlub coj los rhuav tshem rau peb sawv daws tau mloog. Tiam sis kuv tsuas yog xav hais tias cia kuv muab piav ua ib zaj neej neeg qhia rau peb sawv daws ib tsoom tub ntxhais hluas, kom sawv daws mloog tag lawm ces sawv daws tsis txhob xyaum ua li ib yam nkawd. Koj yuav tham hluas nkauj tham hluas nraug txog qhov twg los koj yuav noog koj lub xeem kom tseeb tseeb rau ces koj mam li tham. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd txawm muaj ob tug nkauj nraug. Tus hluas nkauj no mas nws kuj tuaj puag tim ib lub zos tuaj, nyob rau hauv lub zos hauv. Ces thaum nws tuaj txog nyob rau lub zos hauv uas lawv muaj ib tug phauj nyob rau hauv ces lawv tus phauj no los kuj muaj ib tug ntxhais muaj li 16 17 xyoo ntawd lawm thiab. Ces nws kuj zoo nkauj, tus hluas nkauj tuaj no los kuj zoo nkauj thiab. Tiam sis ho tsis, ib tug hluas nraug nyob rau hauv lub zos no tsis paub hais tias yog nws lub xeem. No ces hnub ntawd tus hluas nraug no thiab nws ib pab phooj ywg sawv daws huv tib si mus tham. Ces lawv tham tham ib chim, ces tus hluas nkauj no vim rau qhov hais tias nyob deb zos tuaj thiab ces yeej paub hais tias tsis yog yus lub xeem, ces lam tau lam tham xwb. No ces nkawd txawm sib tham sib tham ib hmo rau hmo ntawd, ces tus hluas nraug thiaj noog tus hluas nkauj hais tias, ua li nej lub xeem yog xeem dab tsi? Ces tus hluas nkauj los nws kuj tsis xav hais tias nws yuav qhia nws lub xeem tseeb tseeb rau tus hluas nraug thiab no na. Ces thaum no tus hluas nraug los nws kuj tsis qhia tseeb nws lub xeem rau tus hluas nkauj, nws kuj tsis qhia tseeb npe thiab. No ces hmo ntawd nkawd ob tug puav leej yog tib lub xeem hlo. Qhov uas kuv yuav muab piav no mas hais txog los ob tug nkauj nraug no yog tib lub xeem Xyooj hlo. Kuv tsis xav hais tias tub ntxhais hluas nim no lawv tseem yuav tshwm sim tej yam uas zoo li no. Ces nkawd txawm hmo ntawd nkawd kuj ua nkauj ua nraug, nkawd kuj sib tham sib hlub, hais txog ntawm kev khwv noj khwv haus nyob rau tim nej lub zos thiab ntawm peb lub zos no ua liaj ua teb li cas, kev sib yuav, yuav noj tshoob noj kos ua li cas. Ces nkawd kuj ib tug nyiam nyiam ib tug. Ces nyob li ntawd ob hnub los peb hnub li cas, ces tus hluas nkauj txawm rov qab mus tsev lawm no na. Ces thaum no tus hluas nraug los kuj tsis qhia leej twg paub, ces nws kuj tsis qhia hais tias tus hluas nkauj ntawd nws mus tham tus hluas nkauj ntawd. Ces tau li ntawd ob peb hnub rov tom qab no tus hluas nkauj mus tsev lawm. Ces nws thiaj mus muab tus hluas nkauj xa mus txog ntua puag tim yuav los txog lawv lub zos. Nws thiaj muab nws lub tsheb xa tus hluas nkauj mus rau tid. Yuav luag txog ces nws txawm rov qab los lawm. Nyob li ntawd ib ob hmos rov tom qab no, nws nco nco tus hluas nkauj tas li. Ces nws thiaj li caij tsheb mus rau ntawd puag tim lawv lub zos, tus hluas nkauj lub zos. Tiam sis qhov tseeb mas nkawd yog ob tug nkauj muam nraug nus xwb, vim rau qhov tias nkawd yog ib lub xeem xwb. Ces nkawd kuj tsis qhia hais tias kuv yog koj lub xeem, koj yog kuv lub xeem no, ces nkawd sib dag sib dag no na. Nkawd sib dag li ntawd ces nkawd kuj xav hais tias qhov no kuj yog ib qho zoo, tiam sis sawv daws ua nkauj ua nraug, koj yuav qhia qhov tseeb tseeb tag rau es koj mam li tham. Nyob tsam thaum twg koj tham tau koj lub xeem lawm, tsis muaj ua cas ces puam chawj ua nkauj muam nraug nus los yeej tsis muaj cas. Nyob tsam thaum twg ho muaj li cas lawm ne es nej yuav ua li cas? No ces thaum no nkawd ob tug nkauj nraug no nkawd kuj tsis xav li cas ces nkawd kuj sib tham sib tham zoo li ntawd los. Ces nkawd kuj ua nkauj ua nraug, nkawd kuj nyiag ua nkauj ua nraug tsis qhia rau leej twg paub. Nkawd sib tham ua li ntawd tau ob peb lub hlis los li cas no na. Ces lub sij hawm no thiaj muaj ib hmo tus hluas nraug tuaj tham tus hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj thiaj li hais tias, thaum ub kuv lam dag koj xwb, kuv qhia peb lub xeem tseeb tseeb rau koj. Peb yog xeem Hmoob Xyooj no na. Ces tus hluas nraug thiaj li hais tias, koj lam dag kuv los yog hais tiag? Tus hluas nkauj hais tias, kuv hais tiag ho tsis dag, peb yog xeem Hmoob Xyooj tseeb tseeb tiag tiag ho. Li no na, ces thaum no Tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug nkawd thiaj li hais tias, Ab, ua cas wb yog nkauj muam nraug nus xwb cas wb tseem sib tham thiab? Ces thaum no mam li poob siab nthav, ib tug poob siab rau ib tug. Tiam sis nkawd txoj kev ua nkauj ua nraug nkawd yeej ua ntev los lawm. Ces nyob zoo li ntawd ob peb hnub rov tom qab no na, ces nkawd txij ntawm thaum ntawd los ces poob siab lawm mas koj paub hais tias yog koj tham tau ib tug nkauj nraug ces yog yus lub xeem, thaum uas yus paub yog yus lub xeem ces yus poob siab lawm. Ces thaum no tus hluas nraug los poob siab, tus hluas nkauj los poob siab, vim rau qhov tias nkawd kuj tau ua kev nkauj kev nraug tau ob peb lub hlis no los lawm. Ces txawm muaj ib hnub tus hluas nkauj nkees nkees tas li, nws txawm mob mob, cuag li diam diam taub hau tsis zoo nyob, noj mov los kwv ntuav mov xwb. Thaum no tus leej niam thiaj li coj mus kuaj pem hoo maum. Ces hoo maum, cov nais maum nyob rau pem hais tias, Koj tus ntxhais muaj me nyuam lawm no na. Ces thaum no tus niam thiaj mam txhawj, tus niam thiaj maj mam coj tus ntxhais los tsev, mam noog tus ntxhais hais tias, Ua li koj mus tham tus hluas nraug twg? Thaum no tus ntxhais yeej tsis kav qhia rau tus niam hais tias tus hluas nraug thiab nkawd yog ib lub xeem no na. Tus ntxhais xav hais tias tus ntxhais muab zais tag cia li es kom tsis txhob muaj neeg paub li, tsis txhob muaj neeg paub txog ntawm nkawd txoj kev hlub uas nkawd tau tsim muaj tsim los. Yog nkawd yog thaum kawg nkawd paub ces nkawd yog ob tug nkauj muam nraug nus xwb. Ces zoo li no tus niam hais li cas los tus ntxhais yeej meem hais tias pem lawv zos pem, pem lawv zos pem xwb no na. Ces tus ntxhais hais rau tus niam hais tias nws twb yuav tuaj yuav kuv lawm. Ces ib hlis dhau ib hlis, ib hnub dhau ib hnub los mus tom ntej no, tus ntxhais lub plab loj zuj zus tuaj lawm. Ces thaum no lauj, tus niam thiaj li hais tias ua cas tav no tsis pom lawv tuaj yuav li no na. Ces tej no tej zaum tus leej txiv kuj tsis tau paub, yog tus leej txiv paub mas ntshe tus leej txiv yuav muab nkawd ob niam tub ncaws tawm. Ces thaum no tus ntxhais ib lub plab ib hnub loj zuj zus tuaj, ces tus ntxhais thiaj li hu xov tooj mus rau tus hluas nraug hais tias, Kuv muaj koj me nyuam lawm, wb yog ib lub xeem xwb es yuav ua li cas? Sib yuav los ntshe yuav tsis tau, vim rau qhov tias wb yog nus muag xwb, yog yuav yuav ces nyob tsam lub teb lub chaw hais wb no na. Ces thaum no nkawd ob tug thiaj yog nkauj muam yog nraug nus xwb ces yog ob tug nkawd txawm ua nkauj nraug txhaum lawm, tsis muaj me tub me nyuam ces nyaj tsis ua li cas, tiam sis tus hluas nkauj muaj ib tug me nyuam lawm. Ces thaum no txoj kev uas nkawd yuav taug mus ntawd nyuaj, nyuaj tshaj plaws. Tus hluas nraug tsis paub ua li cas, pw ib hnub nyob ib hnub los txhawj, nyob tsam plaub ntug yuav tuaj nrhiav yus. Ces thaum no tus hluas nraug niaj hnub tsis paub ua li cas, nws nyob ib hnub ib hnub xav tswv yim. Nws yuav xav hais tias yuav ua li cas. Ces thaum ntawd tus ntxhais thiaj li qhia rau tus leej niam hais tias, Kuv tham ib tug hluas nraug, wb twb tham tau ob peb lub hlis los no, tiam sis mas txog thaum kawg es nws thiaj qhia nws lub xeem rau kuv hais tias nws yog xeem Hmoob Xyooj thiab no niam, es wb yog ob tug nus muag xwb os no na. Ces thaum no tus leej niam thiaj li hais tias, Niag ntxhais ruam qau ua cas yuav ruam ua luaj nej txheej hlua nim no. Ua ntej koj yuav tham koj twb tsis noog saib tus hluas nraug no nws yog xeem dab tsi tseeb tseeb rau. Thaum no ces nkawd ob tug hluas kuj txaj txaj muag thiab. Hluas nkauj hluas nraug ib tug pom ib tug uas thaum tshiab tshiab ces kuj txaj txaj muag no ces nkawd kuj tsis xav qhia rau koj hais tias kuv yog lub xeem no tseeb tseeb es nyob tsam koj paub kuv lub xeem ces koj ho txaj muag rau kuv, kuv paub koj lub xeem. Ces lwm hnub kuv ho hais rau tus tod hais tias tus hluas nkauj lub xeem no kuv tau tham zoo li no ces txaj muag. Ces nkawd kuj tsis noog li no ces nkawd kuj ua nkauj ua nraug tau li ob peb lub hlis ces txawm muaj tus me nyuam na. Ces thaum no tej laus lawv mam li coj tus ntxhais mus rau pem tus hluas nraug lub tsev. Lawv tej laus ces lawv yeej paub hais tias lawv yog ib xeem yog ib kwv tij lawm. Plaub ntug tuaj thaum no yog ob tug nkauj muam nraug nus xwb ces tsis paub ua li cas. Ces cov niam txiv uas nyob rau tus hluas nraug leej niam thiab leej txiv thiaj li cem tus hluas nraug tus tub hais tias, ua cas tej tub dab tsi yuav mus ruam tag npaum li ko? Luag tej laus twb niaj hnub qhia nej tag nej tsis paub li cas? Muab tus tub cem cem. Ces zoo li ntawd muab tus tub cem cem tag, tus tub thiaj li khiav tawm mus nraum zoov lawm no na. Thaum no nws tsis paub yog li cas nws ho ua txhaum li no thiab, ces nws tsis paub yuav taug txoj kev twg thiaj li mus zoo, yuav yuav tus hluas nkauj ntawd lossis nkawd yuav muab tus me nyuam coj mus khawb pov tseg, lossis nkawd yuav sib yuav. Sib yuav ces nyob rau lub teb lub chaw hais nkawd hais tias ua cas nus muag ho yuav sib yuav tau, vim rau qhov hais tias peb Hmoob kev cai ces tej laus thaum ub luag yeej txawm tsim los lawm. Tsis thooj li mab thooj li ncuav, tej mab tej ncuav txawm hais tias yog ib lub xeem los tsuav nyias nyob nyias ib lub zos ces sib yuav tau lawm. Tiam sis peb Hmoob no peb yog Hmoob tiag tiag, luag tej laus lawv coj noj coj ua zoo li ntawd ces peb sib yuav tsis tau na. Thaum no tus tub thiaj li npau taws ces tus tub khiav mus nraum zoov. Nws thiaj li nqa kiag ib rab txuas mus rau puag tom roob lawm. Ces nws mus tu tu siab tsis paub ua li cas, ces nws thiaj li mus tu tau ib txoj hmab soo, yog cov hmab uas soo nyob rau tom tej kwj deg es nce nce hmab rau saum tej ntoo saum na. Luaj nkaus tu tau ib txoj hmab luaj nkaus tus ntiv tes thawj no. Ces nws txawm muab dai rau ib tsob kua pias ces nws muab nws dai tuag tod ces nws tuag lawm na. Tau ib hnub ntawd tsis pom los li. Ces thiaj muaj ob tug niam txiv, nkawd tuaj mus thob dej rau hauv liaj. Tus kwj deg ntawd mas ib tug kwj deg fab fab li. Ces nkawd ob niam txiv taug taug tus kwj deg muaj cov muam txhov ntawd tuaj mus thob dej. Cas muaj ib tug hneev taw tuaj mus rau pem lawm no na. Ces nkawd kuj txhawj hais tias tsam neeg tuaj mus tso dej, ces dej tsis los hauv nkawd cov liaj lawm. Ces nkawd ob tug niam txiv taug tus dej ntawd tuaj mus rau pem no. Nkawd tuaj tsuag tsuag tuaj tsuag tsuag rau pem ua cas muaj ib nyuag twm muam txhov nkawd fawb kiag na, o, niag tub ntawd dai tuag tib tug nplaig hlauv leg rau saum tsob ntoo tuaj no na. Ces thaum no lauj, nkawd ob tug niam txiv ntshai lauj, nkawd saib tub tuag lawm lauj. Ces nkawd thiaj li mus hu neeg zej neeg zos tuaj ces lawv kuj muab coj los pam tau li ob peb hnub los li cas ntawd. Ces thaum ntawd tshuav lawv tus ntxhais ntawd nyob no na. Tshuav lawv tus ntxhais ntawd nyob ces kuj plab me nyuam ntawd nws kuj nyob nws rov tom qab no kuj yug tau ib tug me nyuam tub thiab no. Kuj yug tau ib tug me nyuam tub ces tsis ntev rov los tom qab no ces tus niam ntawd, tus me nyuam tub ntawd tus leej niam na, tus hluas nkauj ntawd thiaj li mus ua lawv ib tug niam yau lawm. Ces tshuav tus nyuam tub ntawd thiaj nrog nws pog thiab nws yawg nyob es los txog niaj hnub nim no tseem nyob na. Ces qhov no kuv kuj muab piav los hais tias ua li cas tej tub hluas ntxhais hluas yuav mus ruam tag npaum li no, los vim yog hais tias nej niaj hnub mus kawm ntawv es nej mus yuav xeem mab xeem suav lawm, es nej tsis nco txog yus lub xeem Hmoob los li cas, lossis yog hais tias nej ntshai txaj txaj muag es nej tsis xav qhia yus lub xeem, nyob tsam qhia yus lub xeem rau thiab qhia yus lub npe tseeb tseeb rau ces tej ntxhais hluas tub hluas nim no ces lawv yeej txaj txaj muag txog qhov no na. Ces zoo li no thiab ua tej tub hluas cas yuav mus ruam ua luaj. Yog ib lub xeem lawm sib yuav tsis tau ces muab hais kom ib qho kev cai tag li xwb. Es koj yuav mus muab koj txoj sia txo, koj yuav mus dai tuag, es kom yus lub neej tag. Niam txiv yug yus los ua ib tiam neej xwb tsuas yog muaj ib zaum, yuav tsis muaj dua lawm. Lwm tiam xyov koj puas yuav los rau hauv koj niam koj txiv. Lawv tu koj noj koj hlob loj luaj li ko, yus ua dab tsi yuav tsum xav kom zoo zoo rau. Txawm hais tias yus yuam kev lawm los yus mam kho rau xwb ces yeej zoo lawm. Ua li luag tej laus niaj hnub hais tias, ib tug neeg yav hluas tsis txhaum ib tiam neej tsis txhaum ib zaug, ces thaum laus yuav txhaum ib zaug. Tsis leej yuav muaj ib tug neeg es yuav zoo zoo mus tag nrho ib txhis. Yog li no zaj no ces kuv tsuas muab piav los xaus li no lawm xwb, thiab uas kuj yog ib qho kev qhia los ntawm peb ua lub neej. Zaj no nws kuj yog ib zaj neej neeg muaj tseeb tiag tiag uas kuv ob lub qhov muag tau pom los ntawm ob tug nkauj nraug, uas los ntawm nkawd ob tug niam txiv nkauj nraug ntawd, Koj yug tau ib tug me nyuam los tsis paub xyov yuav muab rau tus niam yuav los tus txiv yuav. Thaum no koj ho mus yuav koj ib tug txiv tshiab lawm, ces tseg tus me nyuam nrog tej pog tej yawg tej niam tais nyob ua ntsuag. Ces thaum no tej pog tej yawg tej niam tais luag yuav luag hlub luag tsis hlub, ces koj yuav yug tau ib tug me nyuam los ua ntsuag. Ces txij rov los tom qab no, nws yuav tsis paub hais tias nws lub xeem yog leej twg xeem lawm thiab no na. Ces peb Hmoob zoo li no thiaj poob qab zuj zus lawm. Es kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws muab mloog tas es sawv daws xav zoo zoo rau. Kuv tsuas muab piav los li no lawm xwb es peb sib ntsib dua rau lwm zaj. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab thiab nyob zoo.